Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. وجماعة مسلمين مسلمات إخوان وأخوات الإيمان رحمكم الله. Alhamdulillah. Mari seperti mana biasa kita mulakan kuliah setiap petang Ahad kita di sini, sama-sama kita merendahkan diri, sama-sama kita merapatkan setinggi-tinggi puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak putus-putus memberikan kepada kita berbagai-bagai nikmatnya. Di antara nikmatnya yang besar, yang sangat penting lagi mustahak, satu nikmat yang tidak ada tolak tandingnya. Walaupun seorang diberikan harta yang melimpah ruah, diberikan anak pinak yang ramai, akan tetapi seseorang yang tidak diberikan nikmatul iman wa nikmatul Islam adalah orang yang paling malang lagi rugi. Alhamdulillah, di antara ramainya manusia yang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tersaring dan terpilih salah satu daripada hamba-hambanya yang beriman. Mudah-mudahan iman yang Allah berikan kepada kita ini dapat kita semai, dapat kita pelihara, bahkan dapat pula kita tambahkan. Mudah-mudahan semakin bertambah, semakin kuat iman ini. Yang mudah-mudahan dengan demikian dapat dilanjutkan dengan amal-amal soleh. Mudah-mudahan berkumpulnya kita pada petang yang berbahagia ini salah satu daripada tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana betapa pentingnya nikmat tersebut, dan harapan kita mudah-mudahan dengan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir kita pada petang yang berbahagia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperhatikan dan jadikan apa yang kita lakukan petang ini sebagai salah satu daripada amal soleh yang mudah-mudahan dijadikan dalam bentuk pahala yang bakal nanti menjadi penentu kita di akhirat. Sama-sama kita awali dengan doa. Mudah-mudahan niat kita yang tulus ikhlas, usaha kita yang suci lagi murni ini diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin muslimat rahimahumullah, kalau para jemaah masih mengingat, di mana 2 minggu berturut-turut pada mukadimah pelajaran ataupun kuliah kita, sengaja saya mulakan dengan ini tanggungjawab dan juga sekaligus ini adab-adab yang perlu kita berikan kepada orang-orang yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita cerita tanggungjawab seorang suami kepada isteri mereka yang tersayang. Begitu juga kepada isteri-isteri, apa yang harus dilakukan kepada suami-suami mereka yang telah berbakti kepada mereka. Seterusnya kepada ayah dan ibu, sangat-sangat dituntut terhadap ini kewajipan-kewajipan yang harus diberikan kepada anak-anak mereka. Seterusnya kepada anak-anak, jangan sampai mereka durhaka kepada kedua ayah dan ibu mereka. Ini 2 minggu
betul-betul kita bincang, di mana sengaja kita ulang-ulang perkara tersebut kerana kita sudah menamakan pelajaran ataupun kelas pada setiap hari Ahad di sini dengan kuliah keluarga. Yang kita harapkan mudah-mudahan di sana sini ada manfaat apabila kita datang beramai-ramai dalam bentuk kekeluargaan, mempelajari hal-hal yang sehubungan dengan ini agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai penutup, ingin kita berikan penekanan daripada sudut nafs, dari sudut dalil, khusus kepada semua para suami yang kita dah jelaskan. Anda kena hafal di antara daripada ayat yang ke-34 surah An-Nisa. Seperti mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin, pengawas, penjaga, wali kepada orang-orang perempuan. Lebih seorang lagi pada ayat yang ke-6 surah At-Tahrim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menuntut kepada setiap suami ataupun ayah dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, hendaklah kalian memelihara diri-diri kalian, wa ahlikum nar, dan juga keluarga kamu daripada azab api neraka. Kata Allah, waquduhan nas wal hijarah, yang mana neraka itu dihuni oleh ini manusia dan juga batu-batu yang dijadikan penyembahan. Yang menjaga neraka itu adalah malaikat yang sangat garang. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat ini tidak melaksanakan apa-apa melainkan apa-apa yang telah ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup kalau kita semua para suami yang menghafal dua ayat ini, insya-Allah akan menjadikan kita seorang suami yang bertanggungjawab. Terlebih-lebih lagi di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, di mana Abi Hurairah menceritakan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu la yadkhuluna al-jannah wa la yajiduna riha. Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keras memperingatkan sahabat-sahabat dan kemudian kepada semua kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, ada tiga perkara yang tidak akan memasukkan seseorang di dalam syurga. Bahkan orang itu tidak akan dapat mencium bau syurga. Yang pertama, kata Nabi, ar-rajulatu minan nisa, laki-laki yang nak menyerupai wanita. Yang kedua, wa mudminul khamr, orang-orang yang kaki arak. Yang ketiga yang kita seram, kata Nabi, wa dayus, laki-laki yang dayus. Dayus agak kasar kita baca, tapi kita sebut di dalam hadis-hadis, maksud dayus itu bukan sekedar kita boleh, ini isteri kita orang pegang, orang peluk, orang cium, itu dah berlampau-lampau, lebih daripada dayus. Yang hari ini jahiliah moden macam itu. Tapi Nabi SAW menjelaskan yang dimaksudkan dayus itu alladzina yaqirbun hubta fi ahlihi. Kata Nabi, yang aku maksudkan dengan dayus adalah laki-laki yang membiarkan perbuatan keji yang dilakukan oleh keluarganya. Di lain perkataan para suami yang hadir, hendaklah mereka berhati-hati jangan sampai mereka tergolong sebagai suami yang dayus. Na'udzubillah min dzalik. Kalau seorang bapa yang ada hari ini ditambah bukan saja kepada isteri mereka, kepada anak-anak mereka, sekiranya anak-anak mereka dan isteri mereka melakukan maksiat,
supaya mereka ni harus bertanggungjawab. Minggu lalu kita sebutkan. Orang laki-laki susah sedikit nak masuk ke dalam syurga. Pasal kat dunia dah dapat faraid 2 kali kan. Jadi susah. Jangan main-main. Isteri, anak-anak, maksiat dan kita sadir dia. Kita make jono aja. Dia buat bodoh aja. Anfusakum wa ahlikum nar. Jadi salam yang Nabi SAW sebutkan tadi, la yadkhulul jannah dayusan. Tidak akan masuk surga laki-laki yang dayus. Bukan kita nak mengada-ngada, tapi kan ini pelajaran keluarga. Yang harapan kita setiap suami dan ayah datang, mereka dapat bawa balik sedikit nasihat, sedikit ilmu yang menjadikan mereka orang yang selamat nanti di akhirat. Hadis yang masyhur yang sering dibacakan Bukhari dan Muslim, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Semua kamu adalah pemimpin dan semua kamu akan disoal tentang apa yang telah kamu pimpin. Ar-rajulu, laki-laki itu ra'in ala ahli baiti, adalah pemimpin kepada ini keluarga yang duduk di dalam rumahnya. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, dan mereka pasti akan ditanya tentang apa yang mereka pimpin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lunakkan hati kita, lembutkan hati kita, supaya kita dapat menerima ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, supaya kita menjadi seorang suami dan ayah yang bertanggung jawab. Adapun giliran ibu-ibu dan juga isteri-isteri, pada minggu lalu sengaja saya bawakan kisah Mu'adz bin Jabal. Ketika Mu'adz bin Jabal mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku di Yaman melihat orang-orang Kristian, orang-orang Nasrani, mereka menghormati pendeta-pendeta mereka, sehingga mereka rukuk dan sujud. Sedangkan aku meyakini engkau lebih berhak untuk dirukuk dan disujud." Itu kata Mu'adz bin Jabal. Dengan rasa marah Nabi mengatakan, "Wahai Mu'adz, ketahuilah sekiranya Islam mengizinkan manusia menyembah manusia, sudah tentu aku akan pertama menyuruh isteri-isteri menyembah kepada suami mereka." Itu minggu lalu kita sebut. Dan kita dah jelaskan panjang lebar di mana orang perempuan lebih mudah sedikit untuk masuk ke dalam syurga. Ayat yang tadi kita bacakan, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Kata ulama-ulama tafsir, di mana orang perempuan, isteri ini tidak dipertanggungjawabkan kepada ini suami-suami mereka. Lebih mudah sedikit daripada laki-laki. Simple, orang perempuan ini mudah untuk masuk ke dalam syurga. Di antaranya hadis sahih yang diriwayatkan oleh Ibn Hibban, diceritakan juga oleh Abi Hurairah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza sallatil mar'atu khamsaha." Apabila orang-orang perempuan ini solat tepat yang 5 yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa shamat syahraha, dan mereka berpuasa seperti mana yang difardukan puasa pada bulan Ramadan, wa hafizat farjaha, dan mereka tetap memelihara kehormatan yakni marwah mereka, maksudnya dengan ini yang saya sebutkan dengan faraj, wa ata'at zawjaha, kata Nabi, kemudian itu mereka mentaati suami-suami mereka. Qilaha, berkata kepada mereka, "Udkhulil jannah, masuklah kalian semua ke dalam syurga. Min ay abwabil jannah, daripada mana saja pintu-pintu yang di syurga ini." Kesimpulannya saya nak sebutkan di sini, orang perempuan lebih mudah untuk masuk ke dalam syurga dengan syarat apabila mereka telah mentaati Allah dan Rasul. Next, mereka menghormati suami mereka, berikan hak-hak suami mereka. Sehingga kan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasa'i, hadis sahih, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yanzurullah ila imra'atin la yashkuru li zawjiha." Allah tidak akan pandang